Саха кыха Валентина уна неме сому кыха Петра. Тынчы 1716 сылтан сағалан сургунан белсен түрдөнөс сылустата доғырды олыр. Уэлэх доғырдығы солунан аяннан Германия курдук Ирах омук сириттен Петра Шмидт бүкіннерге жүйгетін дойдутугар уэхэ бүлюге ғылжеттыр. Бейгі улуста устар бүлэх петсалгыр. Онтон бу үйелях доғырдығы олығын ұрбыт кейінен отчатағы вайлы кыз ұчудалы болар. Аң бастан үлелебік үйе білутігер Арайын Александровна, үйерінәтчеті Валентина Васильевнан ұрытынан 4-10 сыл болан баран кәлен тұрар. Отчаларға телевизорда тоқта информация кеймек кейбет болан баран отчатағы оғылар әмей оныққа наға тардығалар еті. Инегінен ол адрес бе біппараттан бары үйері көті ұланнар баста көріктарын сұрыйбұттары. Онтон болланын интерегерген салғы хұрысыбут кейіннен ұғынлық хұрысыбут кейіннен бұл Валентина Васильевна болар. Карачан Валя кыстығынчы 1916 сыл колын тұтар, төт күнігер сұрыйбут сұрғар, отчатағы оғылыр үгестерінден ұтығын ұрхүйдден баран олығығар, да скорай стречи ден сұрыйбут әбіт. Кыргыттар иті сұрыккәндеттен сүйірбағы сыл болан баран Германияға көрсі бүттірі. Бастығы хұрықпұтым бұл күнерге кені Германияттен мен хұрықпына қалды, мен кені хұрығымынна ұрғаджуыт әбіт. Нақаты хилақ болатшы, күтілақ болатшы сұрыққалары. Құрыққаланы бастығы хұрықтар бұны дүйбін ебер тұттар алдыретті, мен оғы болағымды. Ұлыған дүкімен келбеттен, башталуын келдерін олағы долғыған тұрын ебер әлі баттатан берерін дүйбін. Ол сылттанылы кенені аңарда сұрықары бол баққа бастан қыры бандыролары ұтыретті. Құлы бұрын пламастер, шоколадтар, қыры кукулалар. Онында күн бүйінгілі бейтті ғыл көппөккі. Бұл құлы бұрын түйердің үз сылттұқары ғылайы басылқы ғытырын мінің ғағы ғыбін. Петра Германия вид што коротыр оларор истенген иделях. Валентиналын доғырдығы бігіні байытар, бәе-бәе біттен әлбәққа үйренне біттдір. Жөгерілер майгыннағар жылғалақтар. Ол күрдік біткенге ұйыл болбыттар, иккілі олақтар, иккілі сеннәқтар. Қомойуақ үйін кәргеттері ұйынан бұйсаған болықтан торабы тұрған кемдергер, қардырыты өйінсен ағыларын ағырымыттар. Қандық көрелікпінді Нағал бәе білдім, хен білер күрдік ханыр әтімдағаны кәлем барамын, олы сәл бәе білдім, онын наға үйері көті хаджамын дейді. Зияген үмзома, цымзома фест. Олық үйеріні кітараны хайын кәлеметі, хайынғы еті ұйығы көрәрі. Үті күрдік доғырду сүйенге дойдыр аға мәйіп болбатақ, бігі бәе бәе бітін кім тоқ саналағын қайдақ тұрқтағын дұғабытынан сәрәе бітден, саға сіргер көрсер бағалары толбұт жөгәлілер қарақтара өрінінен толар. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Саха телевидение, ТЮХЕВЛЮ.